Kanwaan, ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugban na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na aldaw po sa tuya agabos, Huwebes ngunyan, St. Jude. So gabos tabing devotos dyan ni St. Jude, may pagkakataon makapagpasalamat. O dyan baga sa Lapu-Lapu, St. Jude Church sa Legazpi. Ano man ang kasiributan, dapat mahal lamang Diyos ipigpaenot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumplean yung ngunyan. Tingog kan banwaan na tabi, minarespetar sa lambang miyembro kan familia kasabayang laob na sabayan nindo kami hanggang akong tensa namo nangunyan ta igwa kitang dudumano na importanteng ahensya di gobyerno pag alas 10 supposedly hanggang 10:30 kita pero hanggang 10 lang po kita kasabay ang bilog na tropa ang news team yaon dyan sa luwas si Chief Jimmy Nasalita Pading Jim kumpadreng Jomar Padingal si Joshua Bino, si Angel Mustasa, Karen Nicole Ala sa Manibela Henry Mata, sa Master Controlan sa kuyang kumpadre si Padingnal Baldo. Sa newsroom ang walang kapaguran, nanginginot dyan News Director Mardela, yaon dyan Jen Matthew Balyaran, Madam Shaleron, sasabayan pa yan ni Jimos Barrios sa samuyang social media platform, ang DCGB News Online, mantang sa IT, sa broadcast ni Mantabi Worldwide Netwide, Jerome Nico Martinez, kasabayan sa tuyang OGT from Cat College si John April Austero. Ako man po ang sa indong servidor sa radyon sa indong Public Information Officer ng Bayan. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Si Pio Fernandez, standby mo na tabi all units ta nasa linya, inapudantaan sa tuyang administrador kan Provincial Government of Albay, si Dr. Cedric Daep. Igwa kitang bareta, eksakto ini, alas 9 ngunyan, so news break, babasahon ko ini, dapat na maging handa ang bilog na Luzon in kaso mangyari ang Big One o ang magnitude 7.2 na linog kung maghiro ang West Valley Fault, sigun ini kay Office of Civil Defense Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno. Sa simanal na kapihan sa Manila Bay, sinabi niyang base sa mga pag-aadal, naghihiro ang fault kada ika-400 na taon asin nagluluwas sa historical date na hinog na ini para maghiro. Piglinaw ni Nepomuceno na daisindan na nanakot kundi nagtautaw sindanin kaaraman para maging handaan publiko. Sinabi niyang bako sana ang National Capital Region ang dapat maging handa in kaso mangyari ang bidwan kundi ang bilog na Luzon. Ang Albay magaparte pa kan bilog na Luzon. Ngunyan kuhaan ta ang lokal na gobyerno kang probinsya ni Albay ano ang preparasyones ka ini ta yung depensa sibil na ang nag-orden kan siring na bagay. Nasa linya sa tuyang Provincial Administrator Dr. Cedric Daep. Doc Cedric, good morning po si Pio kan DCGB. Opo. Sir, binasa ko sa news break ning alas 9, nagkaigwa na ng direktiba ang Defensa Civil maghanda ang entire Luzon in kaso magtama ang 7.2 magnitude na linog, tahinog na daas usog sa historical data sa Provincial Government of Albay. Ano sa tuyang aksyon ka ni Tabi, Dr. Cedric? Kung sa paghanda, Pio, dapat multi-tiered preparation ang dapat gibuhon dyan. Iba ang training sa local chief executive decision making, iba ang training sa legislators, iba ang training sa barangay, tapos iba ang training sa mga engineers, and then mga professionals. Kasabay man dyan, Pio, tabi ang media. Ngunyan, ang Albay nagpuuna sa training, kaya nga ngunyan sa third floor kang APSIMO, yan naman ang mga city and municipal engineers, sabay man ang MDRRMOs, kung saan mapuna sila mag-seminar kan pag-identify kung anong mga klaseng linog ang pwede maka-apektar sa Albay, and then ano ang mga peligro na dapat paghandaan
paano ang structural mitigation and retrofitting na dapat gibuhon, tanganing antes pa man mangyari iyan, dapat handa talaga ang probinsya kang Albay. Oho. So, igwa na palang kamo, sir, na directive na and in fact, ongoing na compliance kaya na pangapudan kang Depensa Civil. Iyo, bago pa masaya ng apudan, dakol na kita mga activities. Inipadagos na kan mga ongoing activities na pig-organizer ni Engineer Baclao, tapos ni Roderick, na apan may instruction man sa ENDA bilang provincial administrator na dapat paghandaan dahil ang paghandaan tapiyo, bako sana itong pagsabi kang Office of Civil Defense sa pag ni Yosek ni Pumoseno duman sa West Valley Fort na nagpupun iyan sa may parting Taal, Tagaytay, pasiring iyan sa Muntinlupa, madiretsong Metro Manila, Ortigas, hanggang dyan sa may between Marikina and UP, sa Balara. Diretso iyan na Nueva Vizcaya, Nueva Ecija. Kunyan, mas dapat paghandaan tapiyo dili sa Albay, ining posibleng linog na bagahali dyan sa Philippine Fort na maaga dili sa may parting Masbate, Win, Albay, and Masbate. Tapos ining Philippine Trench na maagi dili sa eastern section kang Catanduanes. Dahil kung iyan mag-activate, iyan ang mga aralaba na fault, na paghalaba ang fault, ang probability kan linog mas makusog. Iyan ang seismological rule na dapat sa tuyang sunodon. Mhm. So, dakol itong impormasyon na naitao mo, Sir Cedric, halos pano. Primero, may direktiba palang na ipinag-orden sa APSI mo, meetingo na. Iyan ang mga probinsya, ini mga municipal and city engineers, mag-identify na kung ano ang mga dapat na i-retrofit, i-brief sinda kang gabos manungod sa linog, tabi, Sir Cedric. Iyo, pagkatapos kani, ang masunod na instruction ko sa ENDA, may earthquake hazard map na kita based duman sa hazard hunter kang Feebox aside from the mga mapa tabaga. Ang pagkatapos kaya na training nila kan mga engineers tapos MDRRMOs, ipapasunod na ang paglibok kang risk mapping kang earthquake, meaning i-consider nila bako sa naso hazard map kang earthquake fault sa Albay. So risk information, anong mga buildings ang peligroso, anong mga lugar ang delikado sa landslide, delikado sa liquefaction, and other associated hazards ng linog. Iyan ang dapat gibuhon na makikipagtabangan na dapat sa toya ang mga city municipal engineers as in MDRRMOs. Are we not running out of time o baka naudyan kita, Sir Cedric, uyan baga sunod-sunod na ang linog and igdadangog ko tabi so sa imong mga direktibang ipigpapaluwas na dapat gibuhon kadakol kay to, can we cope up tabi within ipigapon nga tong tamang oras? Actually, mga updating naman lang kita ka NPO. Kaya ito pa, maski sa mga training tabaga sa barangay, kasi sa tsunami preparedness and evacuation. Tapos na yan, panahon pa ni Governor Gonzales. Pero hindi ko aram kung pira sa tuwi ang nagdangog, pira ang nakarundong ka ito, o pira ang nagsusunod pa ka ito. Pagkatapos nga ito katong training ta, nagkaigo kitang tsunami scare. Pero dahil man nagdarangog, dahil man nila nasabutan sa patraining tata, mala, nagdurulagan bagang dahil man dapat. Oho, okay. So if that would be the case, paano niya ito marikindle, kunya na yan, maisabuhay giraray tabi, Sir Cedric? Kaya po nga, duro-diretso, continuous activity yan. Kung ibuon tayo na continuous activity piyo, maski pa, kung makonsentrate sa nakita sa sarong hazard, madipisilan, dahil nakulang kitang hazard na dapat paghandaan dito sa Albay. Kaya dapat, katapang talaga dyan ang munisipyo, sa pagkakasa ng city and municipal engineers sa MDRRMOs, na may kanya-kanya sinang linya kung ano ang dapat gibuon kang lambang sa Rosenda. Sag kung no rin nga na training tabi and no rin posibleng matapos kung may timeline ka mo, ang output na mahiling nindo dyan sa Kapitolyo tabi na pwede na, igwa na kitang compliance? Kung sa hazard map kang Albay, igwa kitang Feebox na map, igwa man kitang mapa na ginibo na kang probinsya. Pero pag-abot sa risk map, kulang pa. Iyan ang, maski na ipagitang risk map, ang importante, masabutan mo na kang community itong mga
hazard, bahala na ang residente mag-determinar kung asan ng lugar, delikado o bako, asin ano ang magiging epekto kaya. Ang importante, may pasabot sa inda ang science ng earthquake, tapos may pasabot sa inda ang mga epekto kayan, tanganang sinda na kayan ang ma-analyze kung arin naman sa pinasabot sa inda ang delikado sa indang lugar, and then, ipasabot kung ano ang dapat gibuhon. Ang issue na dyan sa pagpasabot Pio, kung sa mga pag-imbitaran, piraan mag-abot. Iyan sila ang issue dyan. Kaya, mas yanong gibuhon kaya po ang mangyarari ang full cooperation kan lambang saro. Kung asaro sa to, dahil mag-cooperar, dahil mangyarari kita makakapag-andam na tultol. Oho. So ongoing iyan mo yan na patipon dyan sa apse mo mismo, tabi Sir Cedric, ano po? Sa apse mo mismo tabi ang patipon. Yan ko na nga nag-start na si Chris Newhall, yung primero tang speaker. Aba, oho, si Chris New, saro iyan ako authority, pag-abot sa Bulkan Mayon na pinag-respetaran. No, sa si Chris Newhall baga, United States Geological Service retiree yan. Kaya geological hazard, kabisado niya. Kaya sabi ko, yan masana sa tuya si Chris sa Santo Domingo na, taday tagibuho na resource person. So ang gabos na ni Sir Cedric, siyempre may blessings ni Governor Glenda, you being the administrator. Yung approve yan tabi, kung or sa first district, pero kami nag-istoryahan, gabos sa desisyon niya, gabos sa desisyon ko, puro approve niya. Opo. Now, balikan tayo itong pinag-describe mo na mas dapat niya to pang tauan ng atensyon, ining so parang kurit na halik dyan sa itaas kan Pilipinas sa norte, na maagidigdi sa may Katanduanes, mas bati. Pakipalinaw sa in most layman's term tabi. Go ahead. Kung siguro nadadangog na yan kang publiko permito baga, so ito sa pigapot ng Philippine Trends, nadadangog na nila itong Ring of Fire, elementary pa sa nanganda ako, nadangog ko na yan piyo na Ring of Fire. Way back, wala na pagkapot ko anong taon ito. Basta sa radyo ka ito, may Sharon Cunetang retrato. Bako pa, radyo balagon pa ito. Sarong mi ka ito, sa radyo. Naputol na Sir Cedric, ako ang madayal. Uyugon man. Radyo balagon papalan padingnal si Sir Cedric. Talagang dugong GB. Dugong GB talaga si Sir Cedric. Radyo balagon pala niyo na. Radyo balagon pa kato Pio. Kami kato sa nito. Kami kato ang igwang alangkaw na antena. Na alabawon ang wireming, nakadistribute yan sa mga kataraning mingarong. Talagang DCGB ka na. Okay. Sige, iistorya mo yan na Philippine Trends. Naunang bitan mo Bicol Pon dyan sa itaas kan Pilipinas. Go ahead. Pakiladawan ng Maraytabe. Yan ang Philippine Trends, nasa log yan kang pigapon na Ring of Fire. Ang Ring of Fire, saro yan na kurit. Kapag sinabit ang kurit kang earthquake fault, iyan sulinyada na pwedeng agihan na pwedeng maghiro ang irarong kandaga na magdara sa tong linog. Kung masabutan tao garing, day ko aram kung tom nindan mapakan kinaban, kasi baba baga Papua New Guinea, Australia, pero sa baba pa kaya New Zealand. O sa tuota, sa New Zealand na parte yan kang south-southeast na location kan hali sa Pilipinas. Diyan nagpupun iyan. Masakat iyan sa may South America, Mexico, pero sa Pacific Ocean yan mag-aagi. Pagsiring iyan naman sa pinakan parte kang eastern section kang Canada, tapos mawala iyan naman sa pasiring sa Russia. Ang ibaba kang Russia, igwas yan pigapon na Kuril Island, parte kang Russia, and then pagbaba kayo pawala, mababa naman iyan pasiring sa Toya, maagi sa gilid kang Taiwan, Pacific Ocean, maagi sa Tuo kang Japan, and then maagi sa Pilipinas. Sa Tuota, na yan ang arane sa Katanduanes. Sa laba pa yan, Pio. Mababa pa yan sa Papua New Guinea, and then mawala naman iyan pasiring sa Malaysia and Indonesia, Singapore, hanggang makaabot yan sa Indian Ocean. Iyan, itong nangyari sa Myanmar, arane iyan naman sa Indian Ocean. May sa direma itong linog na so pinakalinyada naman, konektado yan sa Toya. Iyan kahalaba ang Philippine Trends na kung saan konektado sa Ring of Fire. Okay. So pasimple ta Sir Cedric,
itong kurit na kalabang pig-describe mo, ma-focus kita digdi sa may Pilipinas na sana, pun iyan sa may itaas kan Pilipinas, sa may norte, minaagi digdi sa may kabikulan niya na kurit niyan sa irarom kan dagat. Pati rin sa Mindanao. Kaya magayaw sa itong Philippine Fault ay Philippine Deep. Na Oo. konektado yan, nasa linyada yan kaning Philippine Trends na konektado sa Tuukan, Catanduanes and Legazpi. Naon nambitan mo, Tuukan, Catanduanes and Legazpi, arin na pinakarani sa Philippine Trends, is it Legazpi or Catanduanes? Siyempre, kamo, Pio, kamo. Naku, sus Mario, Bako kami. mga taga-Catanduanes, although bakong sakop yan kan probinsya ng Albay sa on administrative matters, pero mas maray na na-impormaran ta sina Sir Cedric. Ano po? I-google nila yan. Mahiling nila ang Pacific Ring of Fire. Yun. So, ano ang relasyon kayo ni sa linog, tabi? Yan talaga nagpupon ang linog dahil sa paghiro kayan. Oras na uminiro yan, diyan pagkikaygwaki, pagmati kita na hali sa iraro, mahiro, mamamatian tayo sa ibabaw sa pagi kang makusog na linog. May naunambitan si Asek, Asek ba yun o Yusek? Nepomuceno, si Yusek Ariel. Suduman sa West Philippine Fault, parang hinog na, 400 years. Inindig din naman sa Philippine Trends. Ano ang sa inyong pag-adal kan, Sir Cedric? Ini, kung hinog na ito, tabi Pio, dili sa tuya, hinugo na ini. Jesus Marius, mas hinog na pala nini. Ito, 400 years ang return period. Ini sa tuya, 125 years na ang probability of occurrence kayan is 5%. Paano ko sa 5%? Yaw na, madali na. Ay, nako. So, are we not running out of time sa pagprepare sa digdi sa Albay? Ako, kung linog ang pag-uroro ng taper, may kitang kapos sa oras dahil data aram kung narin din mangyayari Pio. Tadayan ki-warning. Data aram kung narin. Kaya permis sa kuyang kapos kita sa panahon. Kaya dapat, kung mahiro kita sa paghanda, nga nang makahanda kita, makaprepara kita sa pag-iwas sa epekto kan linog, the right time is now, not later than today. Iyon. Sir Cedric, bilang administrator kan Albay, kung ikaw ka pang gustong idagdag, manong dyan, go ahead po. Kuya, ang gusto ko sa nang idagdag, pero may kitang aware kang nasa palibot araw kan pigigibo ko. Kung yaon ako sa ibang lugar, pero may kong pigihiling, kung maglinog, sa'yo ako madaman, arin na pinakasafe na lugar. Tanganin kung mamatian ko man yan, automatic, malawag na sa utak ko kung paano ang movement ko. Kaya pero kita dapat na handa anytime of the day, lalo-lalo na sa pagkabanggi. Thank you so much, Provincial Administrator Dr. Cedric Daep. Mabuhay po kamo. Nawara na si Sir Yeah, Cedric. salamat Pio, salamat. Sige, thank you so much mga tugang si Dr. Cedric Daep. Nakaulay niya itong niya na pagkaaga manungod sa very relevant daya na mga pangyari bako sa nadigdi sa Satuya kundi sa pagtarani niya itong lugares. Oras Pilipinas, alas 9:28. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mga kadistrito, sa tuya pong iboto. For board member, Manny Ribaya. Manny Ribaya, number 8 sa balota. Tandaan, numero 8, Manny Ribaya. Iboto for board member. Board member na tunay, maaasahan. Numero 8 sa balota, by Manny Ribaya. Let's go! Manny Ribaya, number 8 sa balota. Iboto for board member. Let's go! Kadakong labnaw moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungkasin stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa indong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life.
Mahigos, matinabang, padaba kan masa. Iboto number 2 sa balota. Adrian Salceda para congressman. Angat ang lahat sa 3D. Angat ang lahat kay Adrian Salceda. Adrian Salceda ang sigaw. Para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw. Nong speed shop, siguradong panalo ka dito. Nong speed shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Ganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat o gawang Pampanga. Siomai is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hatog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Pai, lingaw ako. Ano da nga ni iso numero kan ako Bicol Party List? 131. Yan ang numero kan ako Bicol Party List. Iyo Pai, tuom ko na. 131 ang numero kan ako Bicol Party List. 131. Pirmi mo nga ning romdomon. 131 ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan. Sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon. An para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan. Si attorney kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto, Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Sa
Serbisyong may puso, serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto. Number 3 sa balota. Giselle Salceda for mayor. Giselle Salceda, kayo ang bida, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Segundo Distrito, ang board member na to, maasahan ta, Glenn Casulla, makatawo, maka-Diyos, yan si Glenn Casulla, Glenn Casulla, ang board member ta, digdi sa tuti, Glenn Casulla na, board member Glenn Casulla. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. DZGB On the Spot Report. Dagdagan ta ng istorya dyan sa luwas. Nasa linya si Angel Mustaza. Angel, good morning. Please go ahead. Yes, good morning Sir Pios and good morning sa kayong mga parantabay. Dahil na nakaabot ni buhay sa Bicol Regional Hospital and Medical Center ang lalaking nahilingkan mga paratenda dyan sa Legazpi City Public Market na nakatungtong sa sarong sakawan sa third floor ka na merkado. And then sa mga baso na minutos, nailing na sa ni Sir Pio na nasa ibaba na kan merkado. Inianak ko ang informasyon kan DCGB sa pag-follow up sa digdi sa BHRMC sa pagpagurong ta sa nagkaperang personnel kan ospital na sinabi na dahil naman dahil po Sir Pio nakaabot ni na buhay ang nasabing persona dahilan sa may parte pa sa nakan F. Acante Drive sa may parte kan Barangay Washington. Tigre-revive na ini kan mga nag-responding personalis kan E2RT. Alaga, dahil na po yun sa Sir Pio nakaabot ni na buhay sa ospital. Sa details, sa detalles kung ano ang eksaktong oras na pig-declare na gadanaan na persona, dahil naman po ini Sir Pio ipig-detalye sa tuya bilang pag-proteher man ta po kang informasyon kan lalaki. Pero sa informasyon na nakuha ta kay Public Safety Office Chief Octavio Rivero,
Ang lalaki, narito na pangaranan po Sir Pio, ang may edad 41 anyos, asin residente inikan sarong barangay dyan sa Uwas Albay. Iyan na Sir Pio ang follow-up taligdi sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Makalis na kasubagong aga, iris karamuso dyan sa may parte ka na barangay Bitano Liga o Kapantawan dyan sa Legazpi City Public Market dahil nga ni po digdi sa pigsasabing data pamatarangkon ini ba naglukso o naulog po duman pero sabi duman kan mga parasyenta po nahiling nila na nakatungtong ini sarong takawan duman sa third floor kan Legazpi City Market matapos na magbisita duman sa Bayawunya na nakaipresto po duman sa Laugka na Merkado Publiko. Roger, the dead on arrival kahirakman. Okay. And bastaan ko niyan, ang investigasyon sa kunya na nagbubutwa is nahilig ining 40 anyos po kung mas menos na lalaki nakatungtong sa sarong tukawan harani sa may railings na may konbagan dyan, may mga railings iyan na third floor kan Merkado. Opo, sir. So nakampang iligdi sa may Rabalumasin shop yan, dyan sa Kapantawan. Then iyon na ito na nahulog, nahilig na sa nauto na sa ibaba. May mga nagruluwas nga ning video sa Facebook na buhay pa, naghihiro pa. Oo, kasi Sir Pio, sabi kan mga personally sa ABH-RMC, kanso nagresponde na po sa mga personalized kan EQRT, talagang mahiling mo na buhay pa man, kaso posible da po na su impact sa tama niya, tapos payo niya ang nakatama duman sa may sarong panghagdan. Posibleng ito da po, Sir Pio, so naging kausakan sa iyang pagkagadan na dahil na po makaabot digdi sa ospital. Iyo taso duman baga sa na nagluluwas ng mga video pati nga dyan sa DCGB News Online yung retrato, yung payo nakasaluknad pa duman sa tangga. Okay. Now, iga lamang ni dagdag pang informasyon na kumbaga perming nagbibisitaan diyan sa iyang bayawn or ngunyan sana ito tabi over? Dahil Sir Pio nagliluwas sa mga informasyon na yan, pero basta rin duman sa mga nakahuron may kasubago ni Joshua, nagbisita lang yan ngunyan digdi sa iyang bayawon dyan sa third floor ka na Legazpi City Public Market. And then may mga nagburutwa duman Sir Pio na haloy na taapo ining may tigi-isip na dari may something sa inang pamilya. And ito man so tigiling na posible nga nagbusol sa iya para gibuhon niya ini. Ang term nga ni duman siya Sir Pio kan mga bystanders duman. Tinuyo ka ining lalaki na iniyo na magpatihulog duman. Pero syempre, ibabase taman ginarayan na mga informasyon na yan basta po sa gibo na investigasyon kan mga otoridad. So, ang initial na informasyon na nakakaabot dyan sa Indo, basado sa mga nakakahiling, parang ini, dahil kita ning konfirmasyon pa kayo ng independent, basado man sa nakahiling na parang tinuyo. So, pagpatihulog dyan sa hali sa ikatulong eskalonaan kan Merkado Publiko kan Legazpi. Apo, Sir Pio. And the independent verification and confirmation will be coming from the authorities. Yes po, Sir Pio. Okay, sige. So, yan po, Sir Pio, mga pag-follow up naman na digdi sa Bicol Regional Hospital and Medical Center sa balata na kuwaza ni Joshua J. Pino. Kaibahan ko po digdi, Sir Pio, si Kuya Boy. Ako po si Ilva Mustaza, DCGB News. DCGB On the Spot Report. Thank you so much, Angel. Mga follow-up, may his soul rest in peace, Kahirakman, ha? Yan po, so mga initial na nakukuha ang informasyon kang DCGB News na babasaran tapak ka ini o kaya kukonfirma ron ini kan mga authorities sa investigasyon, pero basado duman sa nakukuha ang mga informasyon kan sa tuyang mga pag-iriba dyan, parang tinuyo na pangyayari and iguanin mga circumstances na nakapalibot sa trahedyang iyan. Okay, so that's only trickle of information na subject pa yan for confirmation tabi kan investigasyon kan otoridad. Dead on arrival po dahil na nakaabot ni na buhay sa Bicol Regional Hospital and Medical Center while on the way pag-abot dyan sa may Washington Drive, pinagre-revive, gustong sabihin along the way dumanagay na
putla ning hinangos ta diyan sa may Washington Drive duman pinagre-revive baka duman na putla ning hinangos sa may Washington Drive. Well, anyway, na maluwas pa ang mga impormasyon manungod sa siring na bagay may his soul rest in peace. Diyan yan sa may atubangan kan sa may harani Saraba Lumasin, yung facing Saraba Lumasin shop na portion kan building kan Merkado Publiko kan Legazpi. Okay. Di padignal, igwa ka pa dyan in mga 45. Tapos idiretso mo, tanganing buwalo ang mga hanap buhay. We will be right back. Kaloy ang Desloria, desidido para sa distrito. Ang tuloy na pagbabago na mamaki, dapat kang tawo. Mga bagong estratehiya sa pag-uswag kang distrito. Nakabase sa mga prinsipyo, katatagan, inklusibo. Pagiging progresibo, pirmi, tapat sa tao. Sa gabos, marhay ang serbisyo. Bigdadangog ang boses kan mga albayano. Magkasararo kita sa mauswag na distrito. Kay balang si Kaloy Loria. Legazpi, manito para purapo. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na magsararo kita sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano, ang maligdara na Legazpi, manito para purapo. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Probado na sa serbisyo, dakul ng napatunayan. Iboto, number 2 sa balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Global Albay, angat lahat, oh, go Joey Salceda. Global Albay, angat lahat, oh, go Joey Salceda. Probado na sa serbisyo, dakul ng napatunayan. Iboto, number 2 sa balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Di negosyo mataong serbisyo sa edukasyon at turismo. Maging sa salud, seniors, women's at youth. Albay, mahal ko yan si Diday ko. Diday, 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 Diday ko. Iboto si Diday Ko para vice-gobernador, numero 3 sa balota. This political advertisement is paid for by Ralph Atienza, Manila Clean Fuel Corporation, Quezon City. Uy, kilala mo ba si MVP? Sino yung madaling lapitan? Yung lahat kaya gawin para sa banbaan ng daraga? Mismo, may mga nakahandang programa para sa tuluyang pag-asenso. Yan ang mayor ko. Mayor Victor Perete. Sa daraga ating suportahan na. Sino? Walang iba kundi si MVP na. Mismo, subok at garantisadong maaasahan. Yan ang pipiliin ko. Yan ang mayor ng lahat. Dahil progreso kasama si MVP. Sa daraga pag-asenso'y parating na. Tara na tayo'y magsama-sama. Sulong natin si Mayor Victor Perete. Happy siya mismo. Hisham Ismail para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always. Happy Hisham Ismail. Hisham Ismail para sa bagong Legazpi. Hisham, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño. Sararo kita, Ismail always na. Ansyuda dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live-Rate. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live-Rate ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live-Rate para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Pai! Ang sabi baga ni May, saro sa ng party list ang bubotohan niya. Anak ko Bicol Party List number 131. Uragon man talaga si May mo. Isi nga man bagan, iyo man ang bubotohan ko. Anak ko Bicol Party List 131 sa baluta. Uyugon mo Anpay? Parareho palan kita. Yan man ang iboboto mi. 131, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Arangkada Banwa. Arangkada, solusyon sa problema, sa traffic at basura. May makaskas na desisyon, pag-igwang kalamidad, mga serbisyong medical, sa nutrisyon, asin, salud, libreng bulong at check-up, sa mga daraganyo. Nga na po na ni Mayor, Awin Baldo, makusog pa, sa iyang esposa, Lalbaldo malalaoman, sa bunwa ang daraga, kay Lalbaldo na, kay Lalbaldo kita, papakusugon at arangkada. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi kon si J. Pili. Dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili. Para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Kon si J. Pili, handang magserbi. Kon si J. Pili, handang magserbi. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Figaro. Birit na sana, kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan, sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bonggalon, an paratok doon na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan, kasurog
Lalo kakasaraditan si Attorney Kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bongalon, numero 1 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa balota. Sa darating na halalan, piliin ang tunay na subok, garantisado. Long hair Loyola, bilang mayor ng Uwas Albay, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa balota. Gin is in, gin to win, gin's nanalo, promo na! Sa Ginebra San Miguel, may chance manalo ng 1 milyon o cash prize, motorcycle o jersey. Tignan lang sa ilalim ng cap o selyo ng participating Ginebra products at i-claim ang prize sa partner outlets. Gin's nanalo, promo na! Terms and conditions apply. Visit Ginebra pages for details. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Ipagana tayo di. Ayan na, numero G sa balota. Sa konseho, si Atty. Ipagana. Ayan na, numero G sa balota. Sa konseho, si Atty. Ipagana. Naneta Makasida. Kaloy ang Desloria, desidido para sa distrito. Ang tuloy na pagbabago na mamati, dapat kang tawo. Mga bagong estratehiya sa pag-uswag kang distrito. Nakabase sa mga prinsipyo, katatagan, inklusibo. Pagiging progresibo, pirmi, tapat sa tao. Sa gabos, marhay ang serbisyo. Pigdadangog ang boses kan mga albayano. Magkasararo kita sa mauswag na distrito. Kay balang si Kaloy Loria. Ang kamalig, daraga ni Gaspi, manito para purapo. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na magsararo kita sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano. Ang kamalig, daraga ni Gaspi, manito para purapo. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tingog Ganbanwan. Pio Fernandez. Pausag ko na mo nakita digdita igo akong lalakawon kay importante kaso hapon kay holiday ngunyan sa schedule sa sarong agency kan gobyerno kaya si Andy Mar ngodan sa ido makakasabay para sa diretsong programa with Tingog Ganbanwan asin kan PhilHealth. Salamat ka sa ido pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog Ganbanwan. Salamat kan sa